Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphanta. Video pangchengche aphrang nanglitum aphan isi kachiningri do. Nanglitum la video abang ke lang-ikpo, seta neli channel abang subscribe kredet titi. Lasi nanglitum aphan kachiningrilo, channel abang subscribe ikvek tha lapente video abang langmesen pulotangte like, comment pi ikvek tha. To tangte video abang le pangcheng pon thu-ik rong nang. Oi, korong rang, bibir kal konang ke. Ning ke oi, lok ko bong lok, ning dono jinse lo pini thu ke. Kopi pon lo mati korong rang, ho julong ledet pon ma. Lam ningje pame ko de bong lok, ne ning ithi ahut nangchere dun chot tu ne long. Kopi ko seng ning ithi ma, na seng than thede mati konte. Eh Bhagwan, uthare le baba. Arnam nang puchitin kok ma korong rang na. Kopi amonit si nangthandet aju thekthe den mati ko nang he. Ne ning ithi ahut nangchongthui dun rok rik pulo mati ko. Pi pulo nang, chainong hitong chorong ma ansa nangphu averet he. Arnam nangthan thede mati konte nangsi, alam nangthan to. Non nang langdun dinglo te choklo, nangthan thede ta choklo, alam chinidun lapun ke. Okay, Rora, you are the good boy, you are the genius. Nang than nang de plak plak nang helang ma ko bong lok nang, ne ning pak kang ong ri ko de, nang langdun dinglo putang del bo. Oi kopo, arjulong lo ma, dang lang tha ho. Kopi alam si ki cigarette mati ko ho, pu tha to. Ne than kalo sona hang pidam nangpo kopo, kali pulote ne ke hem do de, chongvir piji. Kopi pu ha ko, arloso nang hang pidam nangji pu ha, la nehi than pong ke ho, arloso ke. Lam piji ne kopo, arloso nang hang pidam de pute ne ke hem masi do de, chongvir piji, vang masi vangve long ke. Lason kali lang ti korok rak ho, kartang lo lason di ho, komat arloso lo nang ke hang pidam nangji, nangthan to, nang hang pidampo ho. Oh, te lason nangji mati kopo, kaita lason chingki me ver no depo. Komat a-osopi aphan si nang ke hang pidam nangji ma, lale nangthan ho, non mat banghini dam de nang. Hola ne ong osopi kamang aphan si nang hang pidam nangjipo, kamang aje me chet. To, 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 mathari no, banghini dam ra hang dam nang. Sita eson alam nangthan tha, kopi chongoi po nang la arloso ke. To, ko bong, nangthan kangve mo pen nang ajap dun re, la ne po pan than tha, arloso pi chongoi po ta ho, angton pen lam than phlir tha ko bong lok. He, korok rang, monit ta nephan pasik lok chitiri, ne ajat ta nangchinidun de, nang le chethan ko, ne thekthe ho. Nang chini tipo, festival kelangdun rap ari avedet tipo, lasi lo, nang hang pidam vek nangpo den ta. Festival kelangdun ke arloso pen asapso interest do chet mati kopo, lasi lo ne ke, ke nangpo pulo, nang vekji kopo ne ke. Ba, korok rang nang thekthu ser lo he, bihek pen nang ke la na kachepaduk ale ke la arloso an avelo bo. Hei kopo, lam ningje reri, kali te ne ke chongvir piji, hem masi vangve deji. Lapu kali lang ti korok rak ho, nang le chongvir phite netum aphan ke komat lo mati ko nang langpo, mathari no hang dam nang ho, da, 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 dam nang da. Yes, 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 arloso long chit pune ta non thu ke kevet ma kevet long ke. Da kopo, dam nang, da ko bong lok. Oi, Ongsar, Ongsar, nangli bang do-ik ma ho? Na pen iklo me hai nanglitum ke ho. Dak ano ti Ongsar, nangli long asi vang-ik rai, nalo te mun hai ke ho. Oi, kamang, kamang, jo, dak vang tha jo, nang lok hai nang ke hang. O pe ya kamang aji kelang, me thu ke chekhaun e, pilo ne ke ining luk luk puselo. To me hai, kopine akam do-ik ma pu-ik tha te. Akam ke dolo avelo ti Ongsar, muthe laso oso abang, nangli sopi aphan aning dokpik pusi, laso alam si vang-ik rai ti Ongsar. Festival kelangdun rap ari tang ho, lasi nangli long an ke vang-iklo nelitum ke. Kroi-ik-elo me hai neli ke, festival kelang chot aphan ke neli ke kroi-ik-elo. Pinang kedo piso ke-en pule kijui ahormu kali, non ke festival kelang rap ari pu ke, neli ke kroi masi kroikrelo. Lapu kali lang ti Ongsar ho, chingki pame sina. Laso alam aphuthak ke neli ke asap ta chingki kelo, un masi un-elo, da, nanglitum dam-ik jui si kemelo, da, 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 dam o da dak pen. Nangli ta la-an set angthin chepalang, nore nangnelo ok, nangli sopi aphan longle, ti ke sang masi sangse. Dak kopo dam nang, dak dore ta levelo.